Dobrý den, vítám vás na dnešním webcastu ze série Doba kontrolní. Dneska na téma kontroly reklamních služeb. Ty reklamní služby jsou tématem, které se dotýká téměř každé společnosti. Každá společnost nějakým způsobem řeší reklamu a zároveň sebou nesou řadu možná ne tak dobře viditelných rizik, ale o tom všem se dnes pobavíme. Tak to je ten důvod, proč jsme si to vybrali, protože se to týká skoro každého a zároveň spatřujeme rizika v různých daních, co se týče reklamních služeb a dnes vás na ně upozorníme. Dnešním webcastem vás provedu já, Martin Černý, advokát ve společnosti Deloitte Legal, zaměřuji se ve své praxi na daňové kontroly, zastupování klientů v těchto kontrolách a na související otázky odpovědnostních vztahů ve společnostech, prevenci před kontrolami a tak dále. Zároveň tady vítám kolegu Tomáše Kubiše, senior manažera a daňového poradce z naší daňové větve, konkrétně z oddělení převodních cen. Tome? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A dneska vlastně tady budeme v nějaké společné diskuzi s vámi procházet jednotlivá úskalí těch reklamních služeb. Dopředu asi říkám, že to téma je sice za nás palčivé, na druhou stranu není až tak rozsáhlé, takže možná skončíme trochu dřív než po té plánované hodině, tak uvidíme, jak rychle nám ty jednotlivé daně dneska půjdou. Abych se do toho pustil, tak jenom zcela obecně ty trendy v daňových kontrolách reklamních služeb se nějak zásadně neliší od jiných služeb. Ty kontroly se liší spíš nějakou intenzitou a implikací do různých dalších jako daňových problematik, ale v podstatě jak u všech služeb ten základ té kontroly je vždycky ten takzvaný substance and benefit test, čili prokázat, co jste obdrželi a jak vám to pomohlo v podnikání. U těch reklamních služeb vidíme, že se finanční správa hodně zaměřuje i na jejich cenu a vidíme to třeba v judikatuře, kdy existuje spousta judikátů na to, jak je cena služeb přiměřená, cena služeb účtovaných mezi nespojenými osobami i spojenými osobami a 90% té judikatury, jako je to můj kvalifikovaný odhad, nevím, jestli to přesně víc míň, ale jako drtivou většinu té judikatury tvoří právě reklamní služby, kdy se soudy snaží dojít k tomu, jestli ta cena služeb byla přiměřená nebo nebyla přiměřená. A o tom se pobavíme v detailu. A kromě toho, že vidíme jako zaměření té finanční správy na tyhle dvě otázky, to znamená podstatu a cenu těch služeb, tak si všímáme, že se přesouvá ten fokus finanční správy od takové té klasické reklamy, kdy skutečně jako většina té judikatury historické a většina těch kontrol historických probíhaly ve vztahu k takovým těm nejklasičtějším formám reklamy, jaké si umíte představit, to znamená banery na stadionu, nějaké reklamní plochy, tak možná nyní, jako já nechci říkat, že se zaměřují na nové formy reklamy, protože sociální sítě, influenceři a tak dále jsou tady s námi už poměrně dlouho, ale zaměřují se na tyto novější formy, jak jsem napsal. A zaměřují se na tu online reklamu, na prostě tady ty výstupy influencerů a podobně, které jsou pro daňového poplatníka možná ještě složitější než ta klasická reklama v tom prokázat, že ta služba byla poskytnutá a v jakém rozsahu. Protože vlastně někdy výstupem je skutečně jenom nějaký pomíjivý výstup na sociální síti, který se po 24 hodinách automaticky smaže a tohle je prostě potřeba podchytit při té přípravě na daňové kontroly. A ještě než se pustíme do těch jednotlivých témat, tak určitě zmíním, že k dispozici máte chat, kde můžete psát v průběhu té prezentace, toho webcastu, dotazy, co vás napadnou, ať už v tématu, nebo možná trochu mít související a budeme se na ně pokoušet odpovědět přímo živě, případně na ně budeme odpovídat ex post, vás kontaktujeme s naší odpovědí. Takže určitě se nebojte využít té možnosti a napište nám i v průběhu. Tak, to se týče nějakého úvodu, co jsme si teď řekli, ty reklamní služby skutečně myslíme, ať už takovou tu klasickou outdoorovou reklamu nebo ten banner, ale myslíme jim prostě i ty novější formy, jak už jsem říkal, sociální sítě, PPC, všechny tyhle reklamy, které jsou asi známé víc třeba společnostem ze segmentu e-commerce, což mimochodem důležité zmínit, finanční správa teď často vydává takové jako mediální výstupy, ve kterých říká, na co se zaměří. Tak na začátku roku říkala, že se zaměří na zaměstnávání, agentury práce, poskytovatele nějakých služeb ve výrobě,
teď v létě hodně rezonovalo médií právě to zaměření na e-commerce, kde ta reklama je prostě inherentní součástí. Takže bych se vůbec nedivil tomu, kdyby ta kontrolní činnost ve vztahu k reklamě se od těch e-commerce subjektů přesunula vlastně do celého, jako do celé šířky trhu a ta reklama byla jedním z témat, na které se finanční správa bude zaměřovat. Co konkrétně to znamená pro daň z příjmu právnických osob, tak tady už dám slovo kolegovi a společně zkusíme vysvětlit, o co jde vlastně v kontrole reklamních služeb ve vztahu k daní z příjmu právnických osob. Díky, Martine. Ja k tomu úvodu možno ešte doplním, že s ohľadom na ten meniaci sa charakter reklamných služieb, ako Martin zmieňoval, tak pri týchto nových formách reklamy je často ešte ťažšie preukázať rozsah a dosah reklamných aktivít, čo má potom vplyv aj na kontrolovanú samotnú cenu tej reklamy, ako Martin už naznačoval. A zároveň z našej praxe pri asistencii klientom, ktorí pôsobia aj mimo Českú republiku, tak vidíme, že prístup Českej daňovej správy patrí skôr k tým prísnejším, povedzme. A Český finančný úrad je skutočne veľmi pečlivý pri kontrolovaní rozsahu a cien deklarovaných nákladov na reklamné služby. A my sme sa ako párkrát stretli situáciou, že rovnaké transakcie alebo podobné typy nákladov na reklamné služby s obdobnou podkladovou dokumentáciou boli, povedzme, v iných členských zemích EÚ na západ od nás v zásade bez nejakých väčších diskusí akceptované, ale Česká finančná správa obdobné situácie rozporuje a takéto typy nákladov má tendenciu spochybňovať. Ono zároveň treba povedať, že zvýšený záujem o kontrolu reklamných služieb má možno aj svoje akési ako opodstatnenie v našich končinách. V praxi sa totiž často stretávame, a to nie je samozrejme u našich klientov, ale vidíme, že v Českej republike sa objavujú nejaké ako podvodné štruktúry, kde skrze nadhodnotené reklamné služby, kedy sa zneužíva práve nehmotný charakter týchto reklamných služieb, tak sa konajú nejaké ako podvody na DPH-čku, nejaké ako spoločnosti majú tendencie si umelo znižovať základ dane a tak ďalej. A problémom potom je, že táto zvýšená kontrolná aktivita takýchto typov subjektov sa potom prenáša aj na bežné, poctivo fungujúce spoločnosti, ktoré teraz musia zvládať enormné nároky na dokumentáciu, na prokazovanie toho, že ich štandardné, bežné a poctivé náklady vynaložené na reklamné služby sú skutočne opodstatnené. Dobre, prejdime tým samotným ako daňovým aspektom reklamných služieb z pohľadu dane príjmu právnických osôb. A môžeme si to rozdeliť na dve základné situácie, ako máme nastínené aj na slajde. A to sú nákupy reklamy medzi nespojenými osobami a nákupy reklamy v rámci skupiny, teda medzi spriaznenými subjektami. A keď nakupujete reklamné služby od nespojenej osoby, kľúčové je splnenie, ako Martin už naznačoval, substance a benefit testov. To znamená, že musíte byť schopní preukázať v zásade dve veci. Poprvé, že reklamná služba bola skutočne poskytnutá, to je tá substance alebo podstata služby. A po druhé, že táto služba súvisí s vašim podnikaním, má potenciál priniesť vám ekonomický úžitok, inými slovami ten benefit, a že cena, ktorú ste za ňu vynaložili, je proporčná tomu očakávanému benefitu. A to opakovane potvrdzuje aj Najvyšší správny súd. Každý daňový subjekt má povinnosť sám daň priznať, samozrejme, a nesie bremeno tvrzení, ale zároveň má aj povinnosť svoje tvrzenie ako doložiť, inými slovami má bremeno dôkazné. A v praxi to znamená, že vy ako daňové subjekty musíte aktívne dokazovať oprávnenosť svojich tvrdení. Správca dane nie je povinný hľadať za vás dôkazy vo váš prospech. Takže to znamená, v momente, keď vy deklarujete nejaký náklad,
vo vašom daňovom priznaní, bavíme sa o reklamných nákladoch, tak vy nesiete dôkazné bremeno, vy musíte byť schopní prokázať správci dane, že tento náklad je skutočne oprávnený. Nie je to tak, že by dôkazné bremeno musel ustať správca dane a on by vám musel prokázať, že to reklamné plnenie neprebehlo, povedzme, keď sa bavíme o substance tej reklamy. Presne naopak, dôkazné bremeno je v týchto prípadoch vždy poplatník a poplatník musí prokazovať, že reklama prebehla tak, ako deklaruje. Tu by som rád pomenul... Můžu zkusit jenom čistě prakticky podotknout jako k tomu prokazování té substance, té hmoty poskytnuté reklamy. Tak asi všichni víme, že nestačí mít jako smlouvu a fakturu. Ale dokážeme říct, co třeba jako si správce daně představuje, jak to vidíme v těch kontrolách, protože my ty kontroly na ty služby a ne na reklamní, ale i na ty reklamní jako vydáme velmi pravidelně a ty požadavky správce daně jsou vlastně velmi detailní, tak jestli by se dokázal nějak shrnout. Jasne, prvým základným dokumentom je samozrejme podkladová zmluva a kým sa dostaneme ešte k tým ako ďalším, ktorá častokrát nie je dostatočná, ako naznačuje Martin, ale kým sa dostaneme ešte k tomu, čo teda za dostatočné je možné považovať, tak by som zameral pozornosť už na tú samotnú podkladovú zmluvu a tu je tiež dôležité už, aby tá prvotná zmluva bola v súlade s tým, čo sa potom ako v realite stane. Ja si ako vyberiem jeden pomerne nedávny prípad, ktorý riešil Najvyšší správny súd, kedy išlo o reklamu na nejakých motokrosových závodoch. A v tom prípade išlo o to, že spoločnosť uzavrela jasne klasickú zmluvu na reklamu s motokrosovým jazdcom, ktorý mal propagovať logo spoločnosti na svojej kombinéze a na svojom motocykli. No tá zmluva relatívne štandardne deklarovala, kde má byť umiestnená tá reklama. Myslím, že to bolo niekde na ramenách tej kombinézy a na vybranom mieste tej motorky. Za to si dohodli cenu reklamných služieb, klasická reklamná zmluva. No len čo sa nestalo, tak jazdec sa počas nejakých prvých závodov zranil a nemohol pokračovať v tej sezóne. Sezóna pokračovala bez toho jazdca, tá reklamná zmluva zostala v platnosti. Prišiel správca dane kontrolovať oprávnenosť nákladov vynaložených na reklamnú službu a hovorí, no ten jazdec ale tú sezónu ako nedojazdil, tak kde je oprávnenosť toho nákladu. A v tej situácii poplatník prokazoval, že v plnení tej reklamnej zmluvy dochádzalo aj ďalej, poskytol nejaké dôkazy, fotografie, svedecké výpovede, ktoré potvrdzovali, že ten jazdec síce sa neúčastnil tých závodov, ale aj v rámci svojej rekonvalescencie, keď chodil, ja neviem, k nejakému fyzioterapeutovi, do nejakého bazéna, neviem kde všade, tak stále nosil oblečenie, na ktorých bolo logo tej spoločnosti, ktorá si objednala reklamu a tak ďalej. No nicméne takýto typ plnenia, keď to nazveme, tak nebol v súlade s tou prvotnou uzavretou reklamnou zmluvou. A na základe tohoto to finančný úrad spochybnil, že nie je súlad v zmluvnej dokumentácii, ktorá deklaruje nejaký spôsob reklamného plnenia s tým, ako k tomu plneniu potom ako reálne dochádzalo. Je tam iný očakávaný benefit z toho reklamného plnenia a takýto typ nákladov tej spoločnosti potom rozporoval a neuznal. To je kauza, myslím, že sa týkala oprávnenia nároku na odpočet DPH a správca dane jednoducho nárok na odpočet DPH na tie reklamné služby neuznal. A Najvyšší správny súd to potom tej hierarchii súdov finálne potvrdil. Keď to len zopakujem, z tých dôkazov nevyplývalo, že reklama prebiehala v rozsahu, ako bolo dohodnuté v zmluve a súd tam vtedy zdôrazňoval, že ak zmluva presne špecifikuje, ako má propagácia prebiehať a zároveň k tomu v budúcnosti reálne nedôjde, to je jedno, že povedzme z objektívnych dôvodov, potom služba nebola poskytnutá v súlade so zmluvou, ale je spochybnený ten substance test deklarovaný
rozsahu. Čiže toto ako už hneď v tom prvom kroku ukazuje, aké dôležité je mať kvalitne spracovanú už tú prvotnú podkladovú zmluvu a preukázať potom poskytnutie služby presne podľa jej podmienok. Lebo v praxi vydávame, že tie casey prehraté sú na tom, že tá zmluva je povedzme dostatočne neurčitá. Že tá zmluva poriadne ani nestanovuje, ako tá reklama presne má vyzerať, kde presne má byť umiestnená, v akom presne časovom horizonte a tak ďalej. A keď sú takéto, povedzme, vágne zmluvy alebo aj špecifické zmluvy, ale potom tá realita neodpovedá tej zmluve, no tak pre ten finančný úrad je aj v náväznosti na rozhodnutia NSS relatívne jednoduché potom to plnenie rozporovať, bohužiaľ. A zase, prečo tomu tak je? Lebo je mnoho kauz, kedy spoločnosti v nejakých ako podivných reťazcoch deklarujú nejaké plnenia, ktoré fakticky sa možno neuskutočňujú alebo uskutočňujú sa len na oko, tak potom finančný úrad je trošku ako alergický na to, keď nevidí, že spoločnosť obdrží to reklamné plnenie v nejakej ako zmysluplnej deklarovanej forme. Jo? A vrátim sa k tej Martinovej otázke. Dajme tomu, že tá zmluva je teda dostatočne konkrétna, to plnenie dostatočne odpovedajúcim spôsobom je uskutočňované. No a teraz poplatník musí prokázať, že tomu tak skutočne je. Keď sa bavíme o tej online reklame, tak to, čo finančné úrady a nakoniec to potvrdzuje aj NSS, oprávnene požadujú od poplatníka, tak oni explicitne uvádzajú, no musíte si schovávať nejaké screenshoty tej reklamy. Ako hovorí Martin, častokrát tá reklama niekde sa zobrazí, po 24 hodinách expiruje, nie je spätne dohľadateľná a tá samotná zmluva sama o sebe z pohľadu finančného úradu nie je dostatočná. Finančné úrady potom požadujú, ako som zmenil, tie screenshoty, s nejakou časovou známkou, nestačí nejaký náhodný screenshot, ktorý nemá nejakú ako časovú stopu, zároveň nejaké podkladové štatistiky, aký dosah tá reklama mala, či už od toho samotného poskytovateľa reklamy, alebo sú tretie subjekty, ktoré monitorujú dosah reklamy, vyhodnocujú impact reklamy a tak ďalej a tak ďalej. A toto všetko sú veci, ktoré finančný úrad potom od poplatníka požaduje. Keď sa bavíme o nejakej fyzickej reklame, tak zase sú to ako fotografie toho, že na, neviem, futbalovom štadióne skutočne tá reklama v deklarovanom čase, na deklarovanom mieste a deklarovaným spôsobom skutočne sa zobrazuje. A opäť tomu finančnému úradu nestačí nejaký ako jeden náhodný záznam, a má to byť ako súbor naväzujúcich záznamov, ktoré dostatočne prokazujú, že k tomu plneniu dochádzalo počas celej doby, keď to tak poviem. No. Tome, že ti do toho skáču. Já se jenom jako dovolím zdůraznit to, co jsi řekl, a možná, aby to nezapadlo, je to i ten jako dopad té reklamy, jo? Že vlastně možná u některých služeb jsme byli zvyklí, že děláme jako ty záznamy o výstupech a podobně, ale u té reklamy se začíná zpochybňovat i to, jestli jako byla k něčemu ve vztahu k tomu podnikání, jestli mohla přinést nové zákazníky, nebo třeba vedla k náboru zaměstnanců. Ta reklama nemusí být jenom na nové zákazníky zaměřená, ale právě i ten jako dopad té reklamy zmapovat, což často u těch velkých agentur, které vám zajišťují marketing, bývá jako součástí toho balíčku, ale pokud není, tak skutečně třeba fakt záznamy jako o tom, u toho instagramového příspěvku, jako kolik lidí ho vidělo a podobně. A prostě u těch větších, co se týče jako finančních prostředků, co se týče nákladů, zakázek bych se zaměřoval i na tady tohle, na ten dopad té reklamy. Presne ako hovoríš, Martin. A ja to zase doplním možno nejakým rozhodnutím NSS. Bol to prípad nejakých LED panelov. V tomto prípade firma predložila dôkazy o existencii reklamného spotu
nejakú izolovanú jednu fotku, a to súdu nestačilo. Ten súd videl v podkladovej dokumentácii nejaký rozpor, ako bolo definované, koľkokrát sa má na nejakom LED paneli zobraziť počas dňa daná reklama. V playliste toho LED panelu zase videl nejaký ako nesúlad s tým, ako to bolo dohodnuté v zmluve, a tam finančný úrad a súd to potom ako potvrdil, že daňový subjekt musí v tomto prípade preukázať nielen existenciu samotného reklamného spotu, ale aj to, koľkokrát, kde a kedy presne bol vysielaný. To, čo som ako zmieňoval predtým. A podľa súdu mala firma si sama zaviesť nejaký ako interný kontrolný systém a náhodne kontrolovať vysielanie a fotodokumentovať ho s príslušnými časovými údajmi. Iný prípad bol prípad online reklamy, kedy zase finančnému úradu nestačil výpis z Google AdWords, ale požadoval zase nejaké dodatočné print screeny a iné, on to nazval nezávislé potvrdenie, že reklama skutočne bežala v dohodnutom rozsahu. Čiže keď si myslíme, že bude stačiť ako nejaký jeden screenshot, jedna fotografia, že na LED paneli nám beží reklama, no tak tomu finančnému úradu to dneska nestačí. A musíme ísť ďalej. A tie požiadavky sú, opakujeme trošku, ale skutočne extenzívne. A je to tak, že tie nároky na dokumentáciu sa neustále zvyšujú. Nie je to tak, že by ten finančný úrad sa uspokojoval čím ďalej s tým s menším rozsahom dokumentov, ale je to presne naopak. Dobre, ja sa vrátim k tým daňovým aspektom, keď sme si prešli rozsah a benefit, tak ďalším dôležitým aspektom je cenové kritérium. A to aj v prípade, kedy ide o nezávislé subjekty, kde sa štandardné úprava prevodných cien neaplikuje. A aj v takýchto situáciách zase NSS dáva finančnej správe právo neuznať náklady na reklamné služby, keď sa bavíme o reklamných službách, ktoré sú slovami NSS zjavne neprimerané. A 7. senát NSS k tomu ako výslovne uvádza, že finančné orgány majú právo neuznať náklady poplatníka na reklamné služby, ktoré s jeho podnikateľskou činnosťou nesúvisia samozrejme, alebo sú zjavne neprimerané. A súčasne to finančnej správe implicitne umožňuje neuznať ako daňovo účinné náklady, ktoré sú natoľko neprimerané, že daňový subjekt nie je schopný preukázať, že sa mohol rozumne domnievať, že by mohli slúžiť na dosiahnutie zaistenia udržania jeho príjmov. To je nejaký test tržnej primeranosti nákladu, ale stále sa nebavíme o paragrafe 23.7, čo je paragraf, ktorý odkazuje na prevodní ceny medzi spojenými osobami. A je to nejaký test tržnej primeranosti ešte podľa pravidiel obecnej daňovej uznateľnosti, podľa paragrafu 24.1, čo nemá so spojenými osobami ešte nič spoločné. A inými slovami zjednodušené to promiň, že my na sebe nevidíme, já vysvětlím posluchačům, tak si možná trochu skáčeme do řeči, ale jenom jsem chtěl říct, že tady do té jako situace nepřiměřenosti se vlastně můžete dostat i vlastním přičiněním, že pokud máte nedostatečné důkazní prostředky, tak třeba ještě jako s nějakými obtížemi ustojíte ten substance benefit test, že prokážete, že nějaká služba byla poskytnuta, nějaká reklamní služba, ale prokážete třeba jako 10, já nevím, venkovních reklám. No a pak ten správce daně na vás může přijít jako ještě, tady jsou nepříjemnosti přiměřenosti té ceny. On řekne, tak službu jste prokázali, ale jakoby platíte za 100 billboardů, protože prostě jste si objednali 100 billboardů, správci daně jste byli schopni prokázat realizaci 10, tak on řekne, no tak ta cena je natolik nepřiměřená, že i když máte nějaké důkazy o té poskytnuté službě, tak ukazují, že ta služba měla stát jako násobně méně. A pak může zpochybňovat daňovou uznatelnost toho nákladu, ne z toho substance benefit testu, ale z té ceny ve vztahu k tomu, co jste prokázali, a ne ve vztahu k tomu, co bylo poskytnuto. Což už jsem tady jako prakticky viděl v nějaké daňové kontrole a je to prostě
Jo, takže vlastně ty důkazní prostředky nejsou důležitý jenom z toho jako daňové uznatelnosti, že něco bylo poskytnuto, ale i z hlediska té ceny. Presne tak. A ja si zase pomôžem nejakým rozhodnutím Najvyššieho správneho súdu. To šlo o prípad nejakej prepravnej spoločnosti, ktorá zaplatila za spoty v nejakom svojom internetovom rádiu nejakú čiastku 2,5 milióna korún v tomto prípade. A problém vznikol v tom, že počúvateľnosť tohto rádia bola len približne 350 poslucháčov týždenne a to väčšina poslucháčov bola ešte zamestnancov tej firmy, ktorá si objednala danú reklamu. A tam správca dane rozporoval jednak benefit takéhoto reklamného plnenia, keď to počúvali len ako zamestnanci firmy, na ktorých tá reklama nemala nejaký ako zásadný dopad asi, ale zároveň z pohľadu tej ceny, že takýto výdavok bol zase použil tú formulku zjavne neprimeraný vzhľadom na dosah a očakávaný na benefit. No tam tá situácia bola ešte trošičku komplikovanejšia a ono tam bolo nejaké prekupovanie tej reklamy v rámci reťazca, kedy tá reklama na začiatku reťazca od nezávislého poskytovateľa, výrobcu tej reklamy stála zlomok tej čiastky, ktorá bola fakturovaná nakoniec v tom reťazci tých 2,5 milióna korún. A tu na základe toho konceptu tej nejakej ako tržnej primeranosti, tak správca dane hovorí, ne, tá cena nebola odpovedajúca benefitu, ktorý ste z toho mohli získať a zároveň bola umelo nadhodnotená, pretože v tom reťazci bez toho, aby sa tam tie ďalšie subjekty zúčastnené pridali akúkoľvek ďalšiu hodnotu, tak tá cena násobne navýšila a takýto typ nákladu spoločnosti odmietol. Čiže test tej cenovej primeranosti môže byť aplikovaný aj v situácii nespojených osôb. Keď prejdeme ďalej k nákupom reklamy v skupine, tak tam situácia ide ešte ako o krok ďalej. Aj tu sa samozrejme uplatňuje substance a benefit test. Musíte preukázať, že služba bola skutočne poskytnutá na prínos, jasne, ale vstupuje do hry paragraf 23.7 zákona o daní z príjmov, podľa ktorého pre spojené osoby platí test cen obvyklých, čo nejaké, povedzme, objektívne kritérium podľa výkladov finančnej správy a NSS. Zatiaľ ten test tržnej primeranosti je nejaké ako subjektívne rámcové posúdenie, či ten náklad nie je násobne nadhodnotený. Ale od tých spojených osôb je to trošičku komplikovanejšie a ten test je spíše objektívneho charakteru a k tomu zase pomôžem si Najvyšším správnym súdom, ktorý k tomu uvádza. Zatiaľ, čo cena obvyklá má objektívny charakter, môže byť vyjadrená intervalom cien dosiahnutých medzi nespojenými osobami v bežných obchodných vzťahoch za rovnakých alebo obdobných podmienok. Tá cena primeraná má skôr subjektívny charakter a zohľadňuje konkrétne pomery daňového subjektu a okolnosti, ktoré danú transakciu sprevádzajú. No, preto jej výška môže niekedy aj vybočovať z intervalu obvyklých cien. A ono to v praxi znamená, že v zásade máte možnosť obhájiť aj cenu, ktorá na prvý pohľad sa javí ako neobvyklá, ale musíte byť schopní preukázať špecifické okolnosti toho daného prípadu, ktoré tú cenu dostatočne odôvodnia. Zase vraciame sa k tomu dôkaznému bremenu. Vy musíte byť schopní preukázať, že tá cena, ktorá sa javí, že je na prvý pohľad nadhodnotená, tak nadhodnotená v skutočnosti nie je, pretože sú tam nejaké neštandardné okolnosti typu, ja neviem, exkluzivity, nejakého lepšieho vysielacieho času, kedy tie reklamy sú drahšie alebo niečo podobné. Ale to dôkazné bremeno je vždy na vašej strane a vy musíte prokázať tie aspekty, ktoré odôvodňujú výšku ceny, ktorá sa môže javiť, že je vyššia ako tržná. A zároveň,
keď sa posunieme ešte trošku ďalej, veľmi dôležitý a v praxi u reklamných služieb často aplikovaný je koncept inak spojených osôb. A podľa tohoto konceptu sa za inak spojené osoby považujú osoby, ktoré vytvorili právny vzťah prevažne za účelom zníženia základu dane alebo zvýšenia daňovej straty, ako hovorí paragraf 23.7. V reále to znamená, že pravidlá prevodných cén a test ceny obvyklej môže dopadnúť aj na spoločnosti, ktoré sa javia technicky za to dane nespojené, nicméne správca dane aplikuje test 23.7 s tým, že sa domnieva, že tieto strany vytvorili právny vzťah za účelom zníženia základu dane. Čiže keď sú zase nejaké reťazce firiem, postupne cena reklamných plnení sa nabaluje a dosahuje násobné čiastky, tak správca dane skúma, či nejde o umelo vytvorený reťazec, ktorého hlavným cieľom je zvýšiť daňovo uznateľné náklady, povedzme, a keď nadobudne ten pocit a vidí tam ďalšie nejaké špecifické okolnosti, tak potom aj na reťazec zdanlivo nespriaznených firiem aplikuje pravidla prevodných cien. No. A opäť nejaký case z dielne NSS. Stavebná spoločnosť si objednala reklamné spoty v televízii, správca dane odhalil reťazec firiem. Na začiatku reťazca bola Česká televízia ako vysielateľ tej reklamy, na konci tá kontrolovaná spoločnosť a cena tých reklamných spotov v Českej televízii pri tom reťazci ako násobne rástla s každým ďalším článkom. A Česká televízia účtovala povedzme desiatky tisíc za odvysielanie jedného spotu a tej kontrolovanej spoločnosti bola na konci reťazca fakturovaná suma v biliónoch korún. Čiže sú to ako obrovské násobky nákladov od toho prvého po ten posledný subjekt v reťazci. A správca dane aplikoval koncept týchto inak spojených osôb. Hovorí, tu tá cena bola ešte s ohľadom na nejaké ďalšie podivné aspekty v tých reťazcoch, tak tá cena bola podľa správcu umelo navyšovaná. Subjekty v reťazci nepridávali žiadnu dodatočnú hodnotu a správca dane aplikoval pravidla prevodných cien a určil cenu obvyklú, pričom vychádzal z cenníka nejakého prvého subjektu alebo druhého subjektu v reťazci, nejakej agentúry nezávislej, ktorá sprostredkovala reklamu v Českej televízii a mala nejaký ako verejný cenník. No? Zobral si ceny sprostredkovania reklamy z tohto verejného cenníka a aplikoval pravidlá prevodných cien, zistil cenu obvyklú a týmto spôsobom upravil cenu reklamy aj medzi spoločnosťami, ktoré sa na prvý pohľad javili, že sú nezávislé. To je, já bych možná doplnil, já když vidím tady ten paragraf, tak jako advokát mám osypky vždycky, protože když se nad tím zamyslíte, tak tady jako vytvořil právní vztah převážně za účelem snížení základu daně, tak se vám aplikují pravidla převodních cen, a když vytvoříte právní vztah za účelem snížení základu daně, tak už se najednou u trestného činu zkrácení daně. Takže já jako nepodezírám kohokoliv z posluchačů, že by se o to týkalo, jenom upozorňuji, kdybyste se s tím někdy setkali v nějaké daňové kontrole, tak bych byl jako extrémně opatrný, protože ten přerod z úpravy ceny reklamy na nějaké jako umělé vztahy snižující základ daně je už jako vlastně to jedno slovo vlastně, je to převážně. Takže tam bych jako byl extrémně opatrný a teda takové kontrole bych věnoval jako velmi vysokou míru pozornosti. Ja zmením ešte... Áno. Ja zmením možno ešte jeden veľmi podobný prípad pár mesiacov starý, zase rozsudok Najvyššieho správneho súdu, kedy štandardná, inak poctivo fungujúca spoločnosť, etablovaný výrobca bazénov, nárokovala si vysoké náklady na reklamné služby poskytnuté reklamnou agentúrou,
čiastka nejakých 50 miliónov korún. Správca dane prišiel na kontrolu a zistil, že zase reklama bola nakupovaná cez reťazec firiem, kedy na začiatku boli nízke sumy, na konci kontrolovaná spoločnosť platila násobne vyššie čiastky. A tam boli situácie, kedy správca dane zistil, že tá cena bola nadhodnotená niekedy 80-násobne, niekedy až 150 krát. A tam potom sa relatívne ťažko odôvodňuje dodatočná hodnota pri 150-násobnom navýšení ceny za reklamnú službu. Zároveň tá istá firma dokázala nakupovať porovnateľnú reklamu na billboarde, na tom istom mieste, priamo bez prostredníkov v tom reťazci za 5000 korún, zatiaľ čo cez agentúru platila za takmer identickú plochu 50 000 korún mesačne. A to nám zase ukazuje, že súdy sú veľmi pozorné na situácie, kde existuje reťazec prostredníkov, ktorí výrazne navyšujú cenu bez zjavnej pridanej hodnoty. A súd poukazuje v tomto prípade aj na dôležitosť konzistencie nejakej, povedzme, obchodnej politike firmy. Ak kupuje firma rovnaký typ reklamy raz priamo a raz cez sprostredkovateľov za výrazne odlišné ceny, tak správca dane sa bude samozrejme pýtať, prečo tomu tak je a čo odôvodňuje ten násobný rozdiel ceny. Ja nehovorím, že sa to nemôže stať. Bavili sme sa o tej nejakej exkluzivite alebo nejakom inom vysielacom čase a tak ďalej a tak ďalej. Tie dôvody existovať môžu, ale zopakujem asi tretíkrát, to dôkazné bremeno stíha potom daňový subjekt. Daňový subjekt musí byť schopný dostatočne preukázať a logicky odôvodniť, prečo tá reklama, ktorá raz stojí 5 000, inokedy stojí 50 000, prečo to dáva zmysel. No a v tomto prípade spoločnosť nebola schopná odôvodniť, kto vie, čo tú spoločnosť ako motivovalo platiť tie násobné čiastky za reklamu. No jednoducho, ale nemala dostatočné dôvody, ktoré by správca dane vyhodnotil ako relevantné a preto správca dane tieto náklady spoločnosti odmietol, respektíve z tých 50 000 spravil tých, povedzme, štandardných 5 000 a odmietol tých 45 000. Dobře, tak já myslím, že jsme prošli daň z příjmu právnických osob a já bych teda postoupil k daní z přidané hodnoty. Ono vlastně, když to řeknu úplně zjednodušeně, tak ta daň z přidané hodnoty možná používá trochu jinou terminologii, ale v podstatě tam jde o to stejné. A bavíme se samozřejmě o nároku na odpočet v první řadě, kdy k prokázání toho nároku, jak jsme se bavili v daní z příjmu právnických osob, Substance and Benefit Test, tak v DPHčku máme auditní stopu. Ale on je to vlastně to stejné. Aby se vám náležel nárok na odpočet, tak musíte být schopni prokázat nejen tu smlouvu a konečnou fakturu, ale podstatu té služby. A zase i v tom DPH platí, že prokazujete nejen jako poskytnutí té služby, to znamená, že vám byly dodány tyhle reklamy v takovémhle rozsahu, v tomhle období za tuhle cenu, ale opět se prokazuje i nějaký vztah té reklamy k podnikatelské činnosti, k ekonomické činnosti. To znamená, že musíte být schopni prokázat, že ta reklama má přínos a jak už jsem to vlastně zmiňoval v té předchozí části, ta reklama třeba slouží k náboru značky, teda k náboru zaměstnanců nebo podpoře značky. Může existovat a viděli jsme někdy i jako sporné příklady, kdy si vyvěsíte logo, fakt řeknu jako na samotě u lesa, tak tam může být pochybnost o tom, jestli taková reklama vůbec k něčemu slouží. Takže prokazujete vlastně velmi podobné skutečnosti jako v daní z příjmu a konec konců i, a to pak ještě na konci zmíním, vlastně když neustojíte jednu daň, zpravidla neustojíte ani tu druhou. A jak už zmiňoval Tomáš na začátku, tak i na tom případu motokrosového závodníka, tak tady v tom prokazování té auditní stopy není problémem jenom nedostatek těch důkazů a zejména to, že ty elektronické formy reklamy jako jsou skutečně pomíjivé a mizí velmi rychle, ale i ta nesrovnatelnost v těch dokumentech právě jako plnění neodpovídá smlouvě. A na to extrémní pozor, protože tohle se může stát fakt
velmi snadno a vlastně komukoliv. Vy si dohodnete v písemné smlouvě na začátku, že reklama bude mít tuhle formu, v půlce roku zjistíte, že by bylo potřeba udělat nějakou změnu a vy si vlastně už jenom nedoplníte do té smlouvy, neuzavřete nějaký dodatek a dostáváte se do důkazní nouze. Jo, jako samozřejmě smlouva může být i ústní, to platí a to správce nějak nepopírá, jenom je extrémně těžké prokázat jako obsah nějakého ústního dodatku k písemné smlouvě. A co možná specificky platí pro DPH, tak je podstata těch služeb, kdy ta reklamní služba může plynule přecházet do nějakého daru, sponsoringu a podobně, kde můžou vzniknout pochybnosti o nároku na odpočet. Takže nějaké jako hmotné dary s logem společnosti vy můžete považovat za reklamu, nicméně z pohledu správce daně tam může převažovat ten účel nějaké jako dobročinnosti a pak byste neměli nárok na odpočet, byť jste to klasifikovali jako reklamu. Takže k té auditní stopě fakt stručně vlastně platí to, co jsme řekli už předtím. A možná, co mi přijde u té daně daně z přidané hodnoty relevantnější a důležité na to upozornit, tak vzhledem k tomu, že prostě ta reklama, jako taková ty reklamní služby nemají historicky dobrou pověst a podvádělo se s tím jednak s fiktivními plněními, ale i z hlediska karuselových podvodů, neodvedení odpočtu DPH, tak v kontrolách té reklamy určitě přichází na přetřes i vědomostní test. Jenom velmi stručně zmíním, vědomostní test znamená, že můžete přijít o nárok na odpočet DPH, ne protože váš dodavatel neodvedl DPH a vy jste s ním neměli řádně ošetřený vztah, ale někdo v tom řetězci před ním neodvedl daň, účastnil se podvodu a tak dále a vy jste si svého dodavatele nedostatečně prověřili. Takže i u těch reklamních služeb prostě tady to prověřování dodavatelů z hlediska té DPH kontroly, kdy skutečně jenom to jako nedostatečná kontrolní opatření vás můžou stát odpočet na DPH, je extrémně důležité. Ten test v té judikatuře a v praxi se o něm mluví jako test mohl a měl vědět. To znamená nejen, že jste mohli vědět, že nastal nějaký problém v tom dodavatelském řetězci a ne přímo vašeho dodavatele, ale někde před ním, ale že jste to měli vědět. A ono se ty témata vlastně vždycky propojují. Jak jsme říkali, že když nemáte dobrou smlouvu, tak to znamená, že neprokážete nárok na odpočet, neprokážete oprávněnost, daňovou uznatelnost těch nákladů, ale zároveň ta smlouva vás může stát i ten vědomostní test, jo? Protože v tom vědomostním testu se správce daně typicky ptá. Uzavírali jste smlouvy v písemné formě, v adekvátní formě, které řádně popisovaly to plnění, a neexistovaly nějaké podezřelé okolnosti na straně dodavatele. Tou typickou podezřelou okolností je nízká cena té reklamy. Takže vlastně vidíte zase, správce daně může zpochybňovat, že ta reklama je příliš drahá z hlediska těch převodních cen nebo z hlediska obvyklosti cen nebo přiměřenosti cen, ale zároveň může sporovat i příliš nízkou cenu reklamy z důvodu toho vědomostního testu na zapojení do podvodu na DPH. Stejně tak může zpochybňovat prostě ten dodavatel. Vznikl nedávno, jeho jednatelem je zahraniční osoba, schůzky probíhají a schůzky jednání o těch službách probíhají jako mimo obchodní prostory, cokoliv vás napadne a vede k tomu, že správce daně může říct, tohle byla tak podezřelá transakce, že jste mohli vědět, že tam proběhla nějaký podvod na DPH a přicházíte o odpočet. Nezachrání vás ani to, že o ten odpočet přijde někdo v tom řetězci před vámi, na to je bohužel judikatura už i z Evropského soudního dvora, která říká, ten řetězec ten nárok na odpočet lze odepřít v podstatě komukoliv v tom řetězci i několikanásobně. Takže skutečně u těch reklamních služeb je potřeba dbát jednak na tu formální stránku, to znamená, mám v pořádku smlouvy, mám v pořádku faktury, na kterých je popsáno, co bylo plněním, ale i na tu materiální stránku, to znamená, jsem schopen prokázat, co bylo přesně poskytnuto a jestli to vedlo k nějaké jako podpoře toho mého podnikání, protože ne každá reklama nutně musí mít to ekonomické opodstatnění ve vztahu k vašemu podnikání. A možná jenom závěrem,
A jak už jsem naznačoval, ty kontroly, byť vám otevřou kontrolu daně z příjmu nebo DPH-čkovou kontrolu, jsou propojené. V podstatě automaticky, když v kontrole na daní z příjmu právnických osob sníží cenu reklamy, nebo řeknou, že prostě ta cena není přiměřená a z toho důvodu ji sníží, tak by mělo dojít k úpravě i na odpočtu na DPH. Naopak to nefunguje automaticky, to znamená, že pokud ztratíte nárok na odpočet DPH, neznamená to úplně vždycky úpravu i nákladů v dani z příjmu, protože ten odpočet může být ztracen právě z důvodu toho vědomostního testu, mohl a měl vědět. Takže jako fakticky služba poskytnutá byla, správce daně ani nerozporuje její rozsah, její cenu, jenom říká, někde před vámi daleko proběhl podvod a z toho důvodu ztrácíte nárok na odpočet, tak tam by možná nemuselo dojít k úpravě DPPO. Nicméně vždycky je to potřeba posoudit individuálně. Takže to je jako další rizikovost těch kontrol, že se navzájem prolínají a že tam existuje tady ten vědomostní test. Tome, kdybys mě chtěl doplnit, tak teď máš příležitost. V zásade ja len potvrdzujem, že aj z našich skúseností, presne ako hovorí Martin, daň z príjmu právnických osôb s tým DPH-čkom idú často ruku v ruke. Kontrola jednej oblasti potom automaticky otvára kontrolu druhej oblasti. Keď sa jedna oblasť skončí domnerkem, tak často aj tá druhá, tie domnerky na daň z príjmu právnických osôb automaticky v zásade potom implikujú domnerek DPH, respektíve spochybnenie nároku na odpočet. Zároveň, keď finančný úrad vidí podozrivé nároky na odpočet, príde sa na ne pozrieť, tak potom otvára aj otázku samotnej ceny a častokrát potom dochádza k tomu, že v tých reťazcoch, ktoré finančný úrad na prvý pohľad si vyhodnotí ako podozrivé, tak skutočne potom tam to nadhodnotenie vidí a dokáže si ho odôvodniť. Takže fakt na to pozor. A v tomto kontexte asi môžeme sa presunúť na poslednú časť nášho webináru, kedy si povieme niečo o tom, ako sa potom pripraviť už na tú situáciu daňovej kontroly, respektíve ako eliminovať riziko, že by sa naše akcie mohli stať pre finančný úrad podozrivými. Martine? Jasně, ale ono to v podstatě zaznělo, takže my to už jenom skutečně shrneme. Prostě na tenhle typ kontroly je potřeba ověřit si, jestli máte v pořádku ty papíry. To bohužel Tom říkal už na začátku, že třeba ta Česká finanční správa se na to zaměřuje víc i než ty zahraniční. A je to skutečně tak, jako jim prostě jde jim vždycky o to k každé té službě vidět konkrétní výstupy a to, že ta smluvní dokumentace odpovídá tomu, co bylo poskytnuto. Pak jako revize... V tej prvej odrážke fakt ako dokumentovať a v dvoch úrovniach, na úrovni tej samotnej podkladovej zmluvy na reklamné plnenia. Martin to tiež už zmieňoval, aby to bolo v súlade s tým, ako potom v reále to plnenie sa uskutočňuje, ale zároveň v tej druhej úrovni dokumentovať, že poskytnutiu toho reklamného plnenia skutočne dochádza. To sú všetky tie screenshoty, fotky. Nestačia zmluvy, nestačia faktúry, ale ďalej videá s časovými značkami a jasnou identifikáciou miesta, času a tak ďalej a tak ďalej. No, pak jako ta revize ceny služeb, tam jako asi to není nutné u každého, pokud fakt operujete na trhu a nakupujete reklamy jako za obvyklých podmínek, což bude 99% případů, tak byste měli být v bezpečí z hlediska té přiměřenosti cen. Opačná situace bude ve skupině, ale tam prostě určitě převodní ceny řešíte, takže to posouzení těch reklamních nákladů by mělo být součástí tohohle celkového přístupu k převodním cenám. A možná úplně závěrem teda tím, že ty reklamní služby prostě jsou rizikovou oblastí, docházelo tam a dochází k podvodům, byť ne u vás, tak je extrémně důležitý prověřování dodavatelů těch služeb. Znova, jako když budete spolupracovat s největší agenturou na trhu, asi se nespálíte, nicméně, když vám prostě místní podnikatel nabídne, že vám vyvěsí reklamy
na stadionech a druholigových a podobně, tak bych byl opatrnější, pokud tam uvidíte třeba nějakou jako extrémně nízkou cenu, nebo prostě jenom jako smluvní, teda celé to smluvní jednání ústně po telefonu, tak tam bych byl prostě opatrnější. Tak já myslím, že za nás je to všechno. V tom případě vám děkujeme za pozornost. Nakonec to zabralo skoro tu hodinu a v případě jakýchkoliv dotazů se na nás určitě neváhejte obrátit. Nastalo. Ďakujeme a budeme sa tešiť pri ďalších dieloch v dobe kontroly. Díky moc za nashledanou.